Pathian duhmi cu ziangtluk in a lo duhdawt timi langter ding le na sunralmi lo coter sal ding hi a si. Nitin Manna, kum 2021, April ni 26, tlawngkai ni khat. Na sunralnak parah na thlenhri putter hlah. Luka bung 15 cang 22, cang 23. Sikhalsehla a pa cun a hnen um pawl a ko ih, "Zamrang in ra uh, hnipuan ṭha bik ra keng uhla hrukter uh. A kut ah zunghruk hrukter uhla a ke ah kedam damter uh. Cule cawfate a thaw bik kha va that uhla lungawinak puai tuah uhsi," a ti. Na fapa rothil tampi na pekmi cu a sumsaw pawl a duhtawk in a hmangrel thluh hnuah, kutlawng in inn ah a rat thlang sal a si le ziang thu na sim pei? Fapa tlanhlo thuanthu sungah a fapa in a rocomi paisa a sawkphak thluh, asinain a pa in a fapa ih a hmanralmi sumsaw thu kamkhat hman a rel tel lo. A pa cun a fapa inn ah a ra tlung sal ti lawng a hmuh ih, ziangtluk in ka lo duhdawt ti langternak ziangtin ka tung ding sal ding ti lawng a hmu. Hi thuanthu sung ih fapa tlanhlo ih pa vekin vancung ih um na pa in duhmi cu nangmah lo pom ding le ziangtluk in ka lo duhdawt ti lo hmuh ding lawng hi a si. Cu lawng si loin na sunralmi lo neihter sal ding cu a lungawinak bik a si. Tunai hrawngah na thilri pakhatkhat a hlo, asilole thuhri sahcatnak dik lo na tuah pang ruangah ziangmawzat sunralnak na ton ruangah thinhar in na um. Duhdawtmi rualṭha, Pathian cu na hlotermi lawng hmutu a si lo. A hnenah na sual sirnak thawn na pan tikah lo tung ding sal dingin caan ṭha latu a si. Fapa tlanhlo vekin Pathian hnen ihsin lam hlapi ah na tlan a si hmanah, asilole sualnak na tuahmi in Pathian na thin nater hmanah thinhar in um rero hlah. Thutak cu hitin a si. A hnen ih na ra kir sal vetein hnipuan ṭha thawn na ningzahnak a khuh ding, zunghruk a lo bunter ding ih na dinhmun le thuneihnak a lo pe sal ding, kedan a lo hrukter ding ih sal si nawn loin fapa sinak ah a lo khaisang sal ding. Sunralmi zianghman nei dah lomi vekin a lo tuah ding. Cule a duhdawtmi fahniang na sinak langternak ah lungawi puai a lo tuahsak ding. Duhdawtmi rualṭha, na pa ih inn ah cun humhimnak famkim cotu lawng si loin a lennak centu le a cem thei lomi duhdawtnak sungah nuam awtu na si ding. Pathian duhmi cu ziangtluk in a lo duhdawt timi langter ding le na sunralmi lo coter sal ding hi a si.